mayanda, imwe mwe bana palameni apepi, imwe bachatengwa bachilufya masango, iluleni ipinda ku bana banono. Ukufuma ku mulabasi wa Cengelo twakuleseko programu Amapinda ne Nsoselo. Abaletumila uno programu ni ba Jocamas Enterprises. Chungulo ubushiku cha lelo twafyantama muri programu Amapinda ne Nsoselo pamo nga pe nimpokelela ba Mikaeli Chatengwa kwashalashani ku ng'anda muno chungulo bushiku. Wewe tamulopwe mweba kwa Lesa mukwai mwashibukenipo kabili chungulopo mukwai kabili kasubapo mukwai chilifye panshi tatwakumanina nenu. Ala palamikeni abana konshoko lyonse fenda mweba palamikeni abana na imwe bene mwe bakalamba kuleni utupuna elo notutanda uleke nomba apo ndeshintuka imwe mwapwishishisha ukweba kwa bana pantu batile ng'anga ishifwa abatiyila kuka kanshi ensaka shashala shino shine kanshi babikeni mupepi nomusolilo uleke nomba tumfwe fya amalango yalebelama mu nshintu mu nsoselo elo mukwai na mu mapinda. Chachine mukwai abengi balapuswa kwipo ilyo batila nkamailo abanabo balaya nemiseke bena ati yona ne nkamailo kabili tukayasanga amateba nga batila awe bana muchemwa balipuswa kwipo nishi chawala mukutila shani. Letouta ipo chinshi bachatengwa ipo we mwana kwali bamashuwi ayo bale baleshintuka mukulanda nga batila indailile kanga bena bakalamba bamona abaishi bamwe abashashi babati ninda ilya ine iisuma kalya kashishi akaekala mu musana ku bantu abali nefi kwabashikwete busaka ni munda ati chili munda teti uchishibe ndefwayo kukulondolola ipo abati mutota nshe atota nefunda inshe baliperesha ninshila umwenda nshila abati mukwaine kansendele munda pantu kumushi kwafula abalomba nga batila ipo abati abo balipuswa kwipo mwana wakwe na mushukuru wakwe mwasongo ipo liposo mwalipuswa kwipo kwiposo elyeposo chakulya filyo mwalipuswa kumalila nomba nga bati umushala kwipo ukupwisha kutila mupo kwanama umupo kwanama kutila wena afilwa ukusekelamo muchaba nanko balesekelamo umushala kwipo mupo kwanama kwipo ni kufisuma masongo mpele chilangililo ushiya kusukulu masongo walansuminisha alapuswa kwipo pantu takeshibe ifyo mwela wenda nefye mfula ipangwa eno takeshibe nokulanda ichingereshi nechifulenchi nefyashala elyo kabili takeshibe ifyo imyotoka shenda nechilengo kwenda ntile pantu taya kusukulu akabo mututu takatwale chalo pantanshi uwatemwa ulubuli uwatemwa insede uwatemwa obulalelale bonshi aba balapuswa kwipo pantu ifi nalondolola uwatemwa okukolwa takakwata eshuko akalaenda nefibala uwatemwa insele nangu ulubuli masongo akaya kukamfinsa uwatemwa okushala ku chalichi ninshi takakwata eshuko yakuyamona Lesa pantu ninshi taishiba Lesa kabili ninshi tafwaya nokutila abanankwe baleba nabo aleba muchibote baleseka n'abanankwe uwatemwa olwambo abantu balamusenuka uwaba n'obusanku abantu balamutaluka pantu abati twalakowera ninshi alapuswa kwipo insansa shibako n'abanankwe ushiya kukutumya masongo ala tabamwitako kumalila kumalila mukwai kutumya nawishiba uku ilye milimo ya yachima abati natuye kamukolo mukwai awo natuye kukutumya okuyabombela omunenu emilimo mwayafwana filya batila okuimina pamo filya batila umuchinchi wanseba kuimina pamo kukutumya kukutanda elyo mwabwela nomba mwaisaile kenka ukufuta nomba ilibe. Atile, Kabili no kutula nomba ifitusha, mwalaimba na, na, Nabwalya chomba, nabwalya ee, pantu ninshi nomba muleliila uushaciyako ku kutumya tabamwiteko. Kanshi uku, umushala kwipo masongo nangu waliya ku sukulu, nomba kulya wayatampa ifyongo, ukashala kwipo pantu bakakutamfya ku sukulu ukashala umututu. Natotela ba Chatengwa wesu, natwime tulupite mukwaya muli programu Amapinda ne Nsoselo. Shikulu ba Chatengwa, insoselo ilelanda ukutila ipala lishibeka ati ciseseya. Aba mapala baikata na pe. Ipala lishibeka ba Chatengwa ciseseya. Mwe bepwa bandi umfweni, ca cine abepala masongo baikatana mu mutwe. Ipala lishibeka ninshi ciseseya. Ipala lishibeka abati ciseseya. Ipala masongo talifwailwa muti. Tabasumika iyo. Kabili tabasumika. Ico balandila ati ipala lishibeka ciseseya pantu ipala Lisa fye line, elo talileta bukali, elo talileta nsoni, talileta mwenso, kabili talikalipa. Ipala te bulwele. Ukususauka masongo, ukususauka kwa mushishi ku mulandu uushili te pala, balafisa. Ukususauka umushishi mu mutwe. Pela icilangililo kuli banamayo. Tabakwata mapala. Nomba nga alasusauka umushishi, walasusauka ku mulandu wa kuti ifyo alesubamo fimo fyamuletelela. Filya batila ifya kumona ku menso, filya nomba bayaluka banacinsukwa, ukamona lyonse alafwaya ukubikako icita. Icitambala lyonse fye, nangu icitambala caululuka bwangu bwangu, ekate pa mutwe nangu afiseko cimo, pantu calamuletela insoni. Bonse fye ipala lishibeka abati ciseseya balosha mwi? Icintu masongo icishiweme cileta insoni. Ipala lishibeka abati ciseseya. Icisuma conse masongo cisa pa bwelu. Naupeshiba pa bwelu. Ehe, tacifiswa. Abantu abengi icintu nga cisuma balafwaya na bambi bacimonako, bacikumbwako. Balilanda no kulanda ati akashiliwa abati kalatambwa. Masongo nga natila ifya kwiba lyonse tafisa pa bwelu, bala filaba ifyafisama fisama. Motoka nga waiba Masongo nangu ine naiba pantu nga natila Masongo waiba balatila awe Masongo bamwikata ubupopo iyo tulelanda fye. Umuntu nga aiba motoka alaensha iya kwiba Masongo te lingi benda nasho akasuba. Benda nasho ubushiku pa kuti bakapokola na bambi abaishiba belaimona. Kanshi ipala lishibeka ciseseya iciseseya tulafisa iciseseya tulomfwa insoni ciseseya bulwele cilafwailwa no muti. Imyotoka shisenda ubunga masongo isha kutila ubunga mishe mu bumfisolo na motoka baletele mu bumfisolo ne misebo shipitamo sha mu bumfisolo. Ipala lishibeka abati ciseseya, icintu icishisa pa bwelu, icintu icakweba ati abantu tabacitemenwe. Awe nakalya. Ine nga ndeya mu kumona nkashi yandi, nja akasuba. Nangu cungulo kuti tuli na pa lubansa tuleseka. Masongo uwenda umufumfumina ukuya mu kuli mukamwine. Motoka kusha ku byaolo. Motoka kusha ku byaolo, elyo nomba aisa umufumfumina, kabili aisa akonka ulukolo, na pa kwingila mu ng'anda kucebaceba. Elyo nangu ilyo ali mu ng'anda nangu alefwaya ukukoola masongo, kwikata pa kanwa nangu abika icisalu mu kanwa. Natotela apakalamba nganshi ba Mikali Chatengwa. Waumfwa umo calola. Iyo kwena nacumfwika ubusaka nganshi mukwai. Ipala lishibeka ciseseya. Natume tupite. E mukwai. Shikulu nga batila icishima ca mushi cimo. Lelo ku ca bulanda ine ntapaya mfundwa. We yeta nakanda nakabusha nakamukuma masongo waleta icibemba leto buta. Icishima ca mushi cimo ba Chatengwa, lelo ku ca bulanda ine ntapaya mfundwa. Akabangilile kanone yalengama. Akabangilile kanone yalengama. Cinshi balelandapo? Ico balelandapo bonse uko mumfwe na papata kukalukanya noko kwine mukwai kukawama weshiti kunanikane kumufulila na kumipambe bana besu ntile fye na muno mwine kuchimwemwe mwebena chamboli abati ichisima cha mushi abati chimo nomba ine chamupamba ntapa ya mfundwa baloshamwi apa nshapwile na bwali kumutolekeni ntule muchibonga Pakubala bachatenga ntapa ya mfundo ni yanshi. Amenshi masongo amenshi ayamfundwa menshi ayakuti tayalengeme tayali ayatuntulu nangu nati nga nintapa mu mbeketi mfwile namona na panshi ya mbeketi tamuli nangu kamwe akalusenga nangu akasoso nangu akalibula yali fyayaba pyo Yayalengama. Ayalengama nomba nga muli yali ayafundauka muli nefisoso limbi muli na maloba limbi muli na matipa menshi ayamfundwa chalola mukuti ichintu ichishili ifyo chifwile okuba ubufyashi mana wakwe masongo bumo filya batila fwakebende limo ichipusanya ninungo omo abati ichishima cha mushi onse fye na mayo pano chalo chikulu fye kwena nina mayo nobufyashi alikwata ubufyashi mwana wakwe bwisa munshila fye inga imo tafyapusana iyo nangu babe ni bampundu lesa apelela mu musango fye umo wine abana mayo banyinefwe bamayo wesu benda nomubili umbi benda nobumi bumbi munda yabo mulufumo pamyeshinga chine konse konse nangu pabula 9 manshi elyo nokuleta obumi pachalo ninshila fye imo ine fye tafyapusana nomba apo batila ine ntapa ya mfundwa umfweni na ine wine obufyashi nalikwata nomba abana mpapa abana mfyala fyungwa abana nkwata fingulyalya abana nkwata fileselese ine nakwata obumba bwakunse abana ndi balakwata abana balana kusukulu babafwaila na kapuloti lila babafwaila kapuloti masongo babakulila na kayanda bale batuminako na tumfandalaisa bale batumina utwingi bati nokuti ehe nafika file batila mayo mpapa na ine nkakupapa nomba abana ye bale mpapa abati uwafyala abati taliwa nambwa kabili tafwa misakalala nomba ini abana nkwata bapundu nakwete mwaume n'omwanakashi natimwe kalipile chabwera chakumpumaula walimona na mumapepala ukula umaula tunkashi twakwe lila banyina bati basoseko masongo aimya omwele aimya naifi ukuti kandase bamayo ili afililwe okubalasa abantu babapokololako aliise chungulo omwana nokocha eng'anda ya banyina ino nshita alepima emyungu kukamfinsa kuchimbokaila saka kanshi ubufyashi bumo bwine naine wine ubufyashi umufundo wa bufyashi nalikwata nomba abana mfyala ine abana nkwata fileselese efimpumaula efileipaya abantu efilepepa amabange efileita ati nine tokota efileita ati yo nine ninja nangu fye muchita shani mwe bana tamwakachimfya obuteko twapapata bweleleni munshila mwila abafile batila kwene echishima cha mushichimo nomba ine nshaishiwe echo ntapila ya mfundwa na ifwe bene fwe bafyashi limo limo tulelenga lilya line batila akafulya okunona Bunukula buchili ntutu. Bunukule. Twapapata. Bunukule buchili ntutu. Nga bwasapuka bukonaikila mu Nishi chapwa uyo nomba kaselekaya nomumana uyo ni kanteuntu akayitukila fyaka. Mwela nga waisa akunkulukila uku, mukaluba no kwa kumufwaila. Ilyo alecita ifyo, awe mwaice mulekeni. Ala nga wamubala alatampa ukutulasa amabwe, tatwapeye kale pano. Nga aumfwe fyo umwana na wamena ne ngala. Ico alecita, mwaleka nomba akwatilamo icilumba. Ah. Awe uyo leka alelya ifyo fine, awe alatushinkila uyo. Aa, leka nga ala nga niwe alafwita, mwalaleka afitile. Bushe kulanda ninshi ulefunda umwana uko? No kufunda umwana bambi nalimona. Lilya aleikata imbale, iwe leka imbale nalakuma. Iwe wilaangala ku mulilo nalakuma. Aa, te kufunda uko. Iwe wilaangala no mulilo ukapya. Wilaangala kwi bange likakupe, likakupenya. Wilaangala ne mina ifi ukalasa abanobe. Iye mbale, ilye tambulo uleyangasha, walaleka litobeke nomba tukalanwenami. Te kutila iyo, iyo, iyo imbale uleyangasha nalakuma. Iyo fuma pa cipuna nalakuma. Aa, fuma pa cipuna walalamfya. Nga bailaisa balaikala pi? Awe ukushinka teko, abanobe balalya nshi? Mwebeni ico mulemukalipilila, tekweba fye ati leka insele nalakuma. Aa, insele tashawama mwana wandi, iyo kanye ku lukolo. Awe twalasapipa kutumpika umwana. Batata natotela apakalamba nga nshi pa mulandu wine uyu wa kutila icishima ca mushi cimo amenshi ntapa ya mfundwa. Abafyashi balelila pali lelo ku bana bakwete. Cine cine, mu kufyala mwalefyala mu nshita ya kale bacetengwa mwaleba 8, mwaleba 7, bamusambilisha abafyashi, bamukusha, bamulanga imilimo mwalaikalila. Lelo abafyashi abamukushe babili, mwe bali 7, mwafilwa ukusunga umufyashi umo nangu babili, mwe bali 7. Abafyashi babili basunga ulupwa lonse abana 7. Lelo imwe mwe bana mwafilwa ukusunga abafyashi babili nangu umo ushilumbule mfani mukamwenso. Abafyashi limbi bamo bashala beka, bamo baliya kwa tata uko tulelela ukuya. Ico cine mwashifikapo bulando bukalamba sana. Kwena walanda mwana wandi, mwishikulu wakwe Masongo walanda icituntulu, nabaleumfwa kwena bakunta imitwe nga bakolyokolyo. Ne cibembeko caba ati ubulanda bwaninike insoka ku muti. Kwena bakunta imitwe nga bakolyokolyo. Ne cibembeko caba ati ubulanda bwaninike insoka ku muti. Twapapata sana ngo momwine umwana atantawila. Batila kala kula kala lyo bubenshi. Banga babili mu bulanda bwabo. Baleti bacitefi bachelela ku mariketi nokulapepeka motoka pakuti bashitefe tomato elo nga bakungula elyo nga bashitisha bese bamone okukutwala ku sukulu bese bamone nokukushitila mu uniform nokuti mulye basonkelemo neng'anda. Abafyashi baume nabo baleti bapita noku bayaota bayakungula amalasha pancinga ukufuma kuluto baisafisha pashitiki mwebene mutila pashitiki mpaka bashitisha mpaka wapwa na masukulu mwebana mwebali 7 abali babili chachine mwaisafirwa ukubasunga. Icho chabulande chine chine kabili wishi byokwebati naiwe wine ako wapiminako abafyashi bobe naiwe abana bobe efyo bakesa kusunga. Mwana wandi icishima cha mushi chimo nomba ine ntapa ya mfundwa. Bonse balikwata abapongoshi na ine wine nalikwata umupongoshi nomba ine fyo nanda kumako awe fyafye fyankake ine nshiwamya. Ine kubena mwandi ndepika fye bwino nomba nshaishiba icho bakanina batemwa okuya ku maresitaranti eko balya batemwa okuya ku maule eko bayayikuta tabeshibe okweba ati lilye ule batile ekirekumyanga kukumina kirefwaya kabili abati ichibusa kyalunshi chilonda ilye ule muyako uyona senende muyako twapapata ichale chitile ifyo nicho muchili nempiya ine mwangupile pakasuba ine kwena abatila ni palwangala katyetye nembwa shaletamba nokubosa shabosako nali umutuntulu nomba nkotele mu myenu amabele yandi yakopokele mu mobe we mwina mwandi nechilengele ifi nicho ndakufyalila abana kabili balonka. Kwaliba no lwimbo masongo ati ati njebeni icho mulalila kunse balume bandi icho nshachita. Kwaliba ulwimbo E mukwai mwanasha na pili chikazembe. Ati finshi ifyo nchita ukuchisa nda ndachisa nokwipika ndepika fye bwino n'abana ndakufyalila nga kanshi apo kabipila nipi bushe ine bushe awe kanshi kankabe ndi mu busuna limo nkayasubwako na bambi aa twapapata eh? Mwe bana masongo ecileka tukokole nga na pologalamu kuti twapwa pantu abana nabacilamo balefwaya nomba baleimwena bakukusha fye bwino bwino abafyashi bene babili bakupa nencito watampa nencito ilyo wayaupa umwina mobe akucilike amano ku bafyashi bobe lishamwe lyo walamona kwati abafyashi nabakota ekwali umwana wakwe masongo kulwansha abanankwe bonse balaya mukubatandalila wena taleyako nokubatuminako foni naka bena baima kuti kanjenje muni oyu mwana nalyumfwa ati alikala bwino ukuyafika kulwansha mumaya ati masongo umubomfi aisula kweciseko nefimabwa fyalabosa elo batila awe njishile mukumona umwana eli aya abetebele kuli abeshile kwena bali nakacholefi nensapato shabutuluka masongo lilya baisaisa umwana owo baifyalila eli aisa ati ekwena namupalanya nimwe bani abati wampalanya mwana wandi tewe kasuli wandi munonko uyu wakukonkelepo eulya wafwile mu cishima cha menshi einenoko nine watila wampalanya namupasuri nomba mwali bushe twalipoka kalata nangu mwalituma lamya nangu mwalituma kwentumya ukuti mwalaisa pantu naisa mbepushe isalako first njipusha abakashi nga balyumfwa okweba ati bamayo balaisa mwishukulu wako baya ku bakashi baisaisa bonse babili lila baleisa ukusanga banyina nabafwa ku chikonko. Kuti walanda shani? Kuti walubulula shani? Kuti walila? Katwishi nga kulila nga kuseka nga kuchita shani nomba apo icho wishibe chakutila apo nomba ninshi wasenda kalasela ninshi wakulecha muchila utali mwana wakwe ninshi waikata kuluimbwa. Natotela bachitenga bwese nsondo we program wensu nechibembe chilanda okutila teko mweni kuchushi nawo walakulanga ameno teko mweni kuchushi nawo walakulanga ameno chaba mukutila shani chibembele bachilanda elo balechibika kwa bafyashi besu chalamoneka kwana kalimo chilifwa chafulungana chafulungana nangu kwati fyakale kwati tamuli No. nangu chimo nombanga chaisa ku bulondoloshi pasop nileta fitalale teko mweni kuchushi teko mweni kuchushi masongo ntale mbalile fye okulondolola fye kanono pakuti kukantanshi bwemfwe kusekesheni wanu ba St. Mary Mandalena nali nine chairman wabo. Natwiwe trupite. Akabali opiminako abanobe na iwe eko bakakupiminako biko omweni mweni uyo batilo omweni wa mpombo abati umweni kulu kwa mpombo takulinda palwino wabiko omweni kuchushi pantu mweni tawishibe fyaba wamusunga mufulo mufulo Buluku, buluku buluku. Mkwai. Mwamfwa? Nomba tawishibe fyaba nomba pantu ili ali kuchushi lili alefumya ameno fi pantu ninshi ichushi chilemuya mume mumenso na mumyona nomba kulaba okuchensa ati mumoni ameno umone nga nayalamba nangu nga yali tutu elyo umo balosha nomba masongo abati biko omweni kuchushi na wakulanga ulalike omweni apaleloka apashiweme elyo walaishiba shani ukuti uyu mweni ninkaka nangu mutuntulu bushalayilishanya nangu iyo abeni wamubika bulukubuluku wamulanga apaleloka wamwanshikila ifyabomba wamupele ifyafiko mailo wamushuluka mwishukulu wako masongo tawishibe ifyaikala ukwaba uyo. Kuti twatila pali lelo mweni kuli iwe, mailo niwe ukaba umweni kuli ena, nangu te kuli uyo, kuli uyo umbi uo uyo wasungile, kanshi ni bululu wakwe. Pasop. Wa, mana wakwe ubuluku bubi. Ine nga nakusonta umunwe umo, iitatu ilebwelela kuli ine. Citila umunobe nge fyo engakucitila. Ici capalana na, na filya umwine Lesa alanda, ukweba ati, Temwa umubiyo nge fyo waitemwa we mwine. Mwilundapo na fimbi, mwalaonaula. Ai. Ee, ulo lwali lubi. Basosa mulabasa wa cengelo, mwe bene mwalashetulula. Letouta. Lundenipo na fimbi, apo nepo twala twashila, ni ba Mikeli Chatengwa, amalumbo kuli ba Joe Grammars Enterprises, ba Musoni.